Esta cruz de silencio que me hiera a diario interfiere cuanto soy, alimenta los miedos enquistados en la espesura del alma, hurga la sangría de todas mis derrotas, hasta caer rendido a la indiferencia, esa que me empuja a mi muerte cada tarde. La textura del alba anaranjado me hizo rehén del tiempo en los relojes dormidos, del desplome de los sueños sobre un lecho de inquietudes muertas, vienen los fantasmas a anunciarse en el portal de mi historia. Solo detrás de los espejos desenmascaro mi rostro. Tiendo los poemas al sol y me quedo solo en este lento otoño de mis ojos. Ahora que soy yunque, golpean sobre mí cual campanas a la hora del Ángelus los temores y remordimientos al unísono, mientras la noche presagia tempestades y llegan a mí como una fatiga de gaviotas, pecados antiguos en la desembocadura justa de los sueños. Llevo como frutas amargas versos que delatan los pasos de mi infancia, luces frías y vientos que salpican el perfil de la inocencia y las palabras calladas a lo largo de los años. Mi infinito extravío sigue presente en mi estatura. Me busco por las anchas avenidas de la vida y no hallo más que sombras extintas del pasado.